Oni si myslia, že to niekto z Spectitoru. Podpal toho bota, Semir. Dobre bota! Tak nič. Podpal ho, Semir. Ja už som podpalil, ty kokos. Ale toto! To. Ukáž? Budeme používat P90 a brokovnice. 10 AP mě skoro zabili. Leží? Dobro. U toho stromu, u toho stromu. Vylec je u stromu. Drž to, drž to. Lehl si? Pičo! Nevím ho. On ho střelil do toaleta. A podpal ho si, že čo to zrobí, prosím. To je si dvaja. Vieratek, vieratek. Vieratek, ty retard, vyhoďo. Jak predáš to kolo, máš kick. A pirátek. Jak to preradávame aj v jedna. Dobre jebe. Traf ho už. Nenáš máš kick. Drž piču. Vľavo. Sekni ho, sekni. Sekni ho, máš moc peniaz. Tak pravo, pravo, na pravo. Za tebou. Bere ho, za pravo. Sorry, miskri. Kolik máš dvůr? Minus 200. Ty kukut. Kde máš peniaze? Já mám peniaze. Pomoc, pomoc. Počkej, trik, sekni ho. Sekni ho. Já se schovám do květina, čouši. To je mě já jsem květináč. Můžu ti to dát dobrý rozhodor. A já nechci to dát dobrý rozhodor. To je counter. Minus si často. Čum, on si myslí, že ho ujebe. Já mnou já bych. Však. Kolik to má nula? A však to jde? Já mnou já bych nechal, veš? Nula peniazy, ty kokot. Teraz. Už nejde, on bude muni. Budu tu, ok, budem hrát. A čo nespí po práci? 5,90 mám piči. Poďme do hostiča a navnadu, že... Lebo sú traja. Ešte do scéna, piču. Do? Ty nuje. Pojebane nuje. To je debil. Keep on coming! Shut up! Shut the fuck up! All right, so we got Bear, and now we have goddamn scavs. Where are we going? What the fuck am I doing here? What the hell was that?
Other guys saw a bear in this area. Tak minul všetky náboje na skáva, ty kokot. Kaž? Kokot, neviem čo zamieriť. Super. Easy, easy. To je jeblina. On laguje. On už vidí. Už nevidím. Čo si myslím, Nero? Čo si myslím? Dáme breakdance, ty koko, dukása, poď, poď. Nice. Zajebo. Vyexitujú. The fuck is this fucking shit? Čo? Vieš? Hej, tu tipci, neviem, či si vanili. Ja neviem, ale proste to, ja neviem, čo sa tu stalo. Keep on coming! Motherfucker. Kokoček, nebolo počuť tie stepy. Tu je typek, jo? Piči. Dobre, mám ho. Nejaký žebrák, čo tu robí breakdance. Môj jebe? Môj jebe? Tu je ďalší. Ja som na schodech teď. Tu je typek green, vnútri. Na medical je zapnutý už. No, tam odjížděl do toho místu. Nie, prijížděl. Jebrat na ňu. Ne, ne. Ďalší, elbow. Elbow. Nice. Nad nami je niekto. Počkaj, dverák je typek. Dverák zadných. Minus, ale to bol skav asi. Čo bolo? Seš dead? Nie. Raidra? Počkaj, tomu...
I think the girls with their nails done now.